Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báiyain ól, aziya de asé onorálla bicí óti bicí ekkán kúcir hóbor loiyóre aigiyóm boi. Acá gorómor onorá oinno din hóbor nofúnileyó aziyar hóborgán fottí zone fúniban. Acá gorómor onorá fottí zon gom asó, alhamdulillah, muiyó gom asóm onorár dua boroti. Hás gorí aziyar tarík óilde 16 Marc 2021, aziyar din óilde cómbar. Becá-becí social media mazé hóbora hóbori duñradde deházar. Ar becá-becí media ókkole tulí dóijje dé deházar. Zibá néki Israelor criminal kutta asé, Benjamin Netanyahu, híte jahannamot fuñsé buli hoór, fuñáite fuñáite hítar báico ar military general cóo total tará sózon jahannamot fuñsé buli hoór. E hóbor enán de asé giyói de háilla, yaáni 15 tarík Marc 2021, roibar din lóti becá-becí social media ókkolor mazé duñrar, becá-becí social media ókkolor mazé viral. Fottí zone dua goijjó, e kuttaite jahannamot fuñsé dé híyanolla buli hoór. Aññí onoráre hon hon media ókkolor mazé confirm goijjí dé, iín de asé aññí onoráre hoói deháiyum, onorá cúndor gorí fúnodde óti gilé. Foóila sátor mazé añára sai Rus World Media ibár mazé confirm goijjé, international news or mazé Israelor kuttaite mori giyói dé híyanoré. Yar fore zaiyóre abar North Korear TV, mani Facebook page verify goijjé. Híbattu ki goijjé? Confirm goijjé. Israelor zibá Prime Minister Benjamin Netanyahu zibá asé, íte cóo ar hítar báico ar military general cóo total sózonoré jahannamot foóñsai diyé buli hoór. Zibá néki Irane drone attack goijjé, híyar mazé marar mazé kóra hoçé foóñsé, jahannamot foóñsé goi héen hoór. Ibá de asé North Korear TV ttu ki goijjé, confirm goijjé. Híyar fore zaiyóre Iranor zibá néki Iran Daily News buli media asé, ín beggúne verify goijjé media no, héttu confirm goijjé dé zibá néki Irane ki goijjé, drone hámla goijjé, híyar mazé hótom ói giyé buli hoói. Iranor zibá néki IRGC zibá asé, hítara zibá néki drone hámla goijjé, híyar mazé Benjamin Netanyahu zibá Israelor Prime Minister asé, híte jahannamot foóñsé dé drone hámlar mazé. Híyar fore zaiyóre Prime Minister of Israel, ítarar torfóttu kintu deny gorér, híyanoré refuse gorér, misá hotá hoór, propaganda ókkol gorér, no boro buli hoói. Lekin íte aiccó de asé kiyót no óiye, social media mazé no óiye. Ailé de asé, e ailé video loi de asé, uggúa video bair goijjé, híyar mazé de asé dhoilla dhoilla oñl de asé sóo de goi, ar tinnán de goi, héndilla video uggúa bair óiye, híte boktita diyé héndilla. Híba de asé ki goijjé dé, AI loi banai diyé. Yar fore zaiyóre abar onorá só Global Radar Media, ibáttu confirm goijjé, íte moijjé dé hánnan. Yar fore zaiyóre Global Kashmir Media ibáttu confirm goijjé. Yar fore zaiyóre Ini Safak, ibá bicí viral. Ei duniyai sine dé bútottu Britishor. Ítarar torfóttu asé confirm goijjé. Yar fore zaiyóre Iranor boro boro media ókkolottu confirm gorér, Iranor zibá néki ki asé, ehón Foreign Minister Abbas Araghchi asé, ibár torfóttu confirm goijjé. Enán de asé Iranor International English News or mazé likké, mani zibá néki drone attack goijjé Irane, híyar mazé asé ki giyói dé, mani Israelor kutta híte cóo, hítar báico, aró sair zon military general kula hale sózon jahannamot giyé buli hoiyóre confirm goijjé. Yar fore zaiyóre ekkánottún ekkán kúcir hóbor. Irane location dóri maijjé, hare, Israeloré, Amerikar base or mazé. Híyar fore zaiyóre arekkán kúcir hóbor de, honnán óiye, ehón Afganistanor Talibanor torfóttu 2000 foijjonto fous ókkol hoçé foóñsaibo hoiyé, Iranor mazé foóñsaibo hoiyé. Iranor foikké táiyore, Iranor fúañti táiyore Israel loi, Amerika loire zuddó goríbolla. Fúañti fúañti aró kúcir hóbor de honnan ói táile, Iranor mazé ziín niki maiyafuain ókkol asé, hítara asé nize baze mujahed boniyore añítara dóri félaiye. Israelor de Amerikar against mazé larái goríbolla, zuddó goríbolla. Ar Amerikar ziín niki base ókkol asé, híinore tuwai tuwai nicána gorér, tuwai tuwai marer. Hone? Irane. Israelor Amerikar ziín base ókkol asé, inor mazé. Acá gorír mor báiyain fottíek zone dua goríban, zendilla niki Amerikar héndilla kutta ókkol asé, híin hótom gorí fare Irane, híyar fore zaiyóre ar ki ókkol, héndilla Israelor kutta ókkol hótom gorí fare. Yíanolla bóliyore onorá dua goríban. Híyar fore arekkán kúcir hóbor onorá só, Iranor ziín niki military ókkol asé, Iranor ziín niki mujahid ókkol asé, hítara Israeli ókkolore, Israelor fous ókkolore, military ókkolore, IDF ókkolore dóri dóri aní bañdí félaijjé, zita goríyore. Híyar fore zaiyóre Raciar mazé yó ehón ki ókkol, Ukrain loi Raciar zibá mamala solér, híyar mazé yó Raciar fous ókkolore Ukraine asé dóriyore bon gorí diyé. Cót háñsa asé, keñsa keñsa dóriyore. Onorá só, híyar fore zaiyóre Lebanon, Yemen, ítara asé beci beci modot gorér Iranore. Honó saidottú asé aite no der. Kiyóre? Héndilla Israelor de Amerikar fous ókkolore. Híyar fore zaiyóre arekkán kúcir hóbor óilde Irane asé Amerikar aircraft ane de héndilla carrier jaház híyanore mari fúçai di félaiye Lal Doriyattú. Beci beci kúcir hóbor. Híyar fore zaiyóre ala añárar part táiyo, añárar Rohingyar part táiyo. Arkanor mazé zibá niki zuddó óiye, Rohingyar mujahid ókkole, añítara doriya ókkole, Arakan Rohingya Salvation Army, 7 tarikor mazé halloi, Mog terrorist ókkol loi. Híbar babote zuddó gorí baade 14 tarikor mazé statement ekkán cúndor gorí bair goijjé dui page ola. Añí onoráre next video mazé cúndor gorí buzái diyum. Ehón lamba ói zargói de video híyan loi bóli añí onoráre baiththá gorí kessú hotá hoiyum. Arakan Rohingya Salvation Army torfóttu dui page ola ziyán statement bair goijjé, híyanor mazé beci beci cúndor hotá ókkol lekí, héçe bútottu añí diyan ekkán hotár asé añí highlight goijjí. Zennán niki foila first mazé Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA hoóde ibá asé defend gorát asé, larái gorát asé, kiyólla bóli óre, raçolla bóli óre. Ar beggúnor muúntu asé añára ki gorír, hénanore zahér gorír fura duniyar muúntu. Ar ziín niki zulúm háiye de manúic ókkol asé, zulúm hádde manúic asé, hítara asé fottí eggúa, fottí eggúa koum asé Arkanor mazé thiki tái fare fán, cúndor gorí bosabas gorí fare fán, zindigi gorí fare fán bóli óre, ar híyanolla bóli asé zuddó gorír, larái gorír. Híyar fore añára asé, aró asé mehénnot ókkol gorír, cómot ókkol háçair, kurbani ókkol dir de kiyólla hoilé, ítara fottí zone asé raçi ókkol faban, ar asé continuously añára asé larái gorát tákiyum, zetukkún foijjonto asé añára equal right no fai, añárattú asé hári loi félai de zaga ókkol no fai, etukkún foijjonto, ar añára zetukkún kamiyab no ói, etukkún foijjonto asé añára larái gorát tákiyum, añárar kiyólla bóli, community ókkolla bóli óre, añárar zatolla bóli óre, fúañti fúañti Arkanor mazé ziín niki ethnic, ziín niki minority ókkol asé, ítaralla asé añára kurbani ókkol diyat tákiyum, héen gorí asé Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA torfóttu hotá enán hoiyé de híyanore asé beci beci añí bála gorí highlight goijjí. Híyar fore zaiyóre current situation or hotá hoiyé, añí diyan ekkán onorálla bóli highlight gorí óre ainní, kintu next video mazé añí onoráre lamba gorí añí buzái diyum, zeddúr fari eddúr. Híyar fore zaiyóre hoódde, Ehónor thaim ot ziín niki AAULA, ziín niki terrorist group ókkol asé, hítara ziín niki crime ókkol gorér, héndilla manúic ókkolore mara, zulum gora, maiyafuaindóre rape gora, héndilla asé manúicoré kidnap gora, héndilla asé aró asé genocide ókkol gora, híinor beggúnor asé against or mazé asé añára larái gorír. Yar fore zaiyóre ziín niki héndilla gorédde asé, híinor de asé zimma, full zimma de asé Arakan Army ULA de, Arakan Army A de, ar de asé United League of ki asé Arakan, zibá niki Mog bagir terrorist group asé, ULA, ítarattú de asé fura fur de asé ki bana foribo, híinor zimma lowa foribo buli hoi de asé lekké de, ennano zanai giyé. Yar fore aró lekké de Arakan Army Mog bagi e zibá asé, ítarar de ar zibá niki ULA asé, United League of Arakan, ziín niki Mogor party asé, ítarar de asé sai siti de asé, héndilla asé koum forok gorí, dórmo forok gorí de asé ki ókkol gorédde, zulum ókkol gorédde, especially hoó sailé Islamic ziín niki Arobi foredde fuain ókkol asé, ítarar de asé beca beci zulum ókkol gorédde asé buli hoi de asé lekké de, hénnan zanai giyé. Acá gorí mor báin buzí faijjó. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor soiya, fúniya, like, comment, share goríya, onorá beggúnore tehedile sáhaijjo goríya, endilla update, interesting hóbor ókkol faite mone hoilé, añárar YouTube channel mazé notún óile YouTube channel bó subscribe gorí rakíban, dhákor bell icon bóre sibi óre on gorí rakíban. Hóbor tulonor fúañre fúañre fottí zonor age de asé, onorá sai farban. Yar fore zaiyóre yián niki Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA torfóttu statement lekké, yiánor babote next video mazé añáráre cúndor gorí buzái diyum. Acá gorí onorá buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.